Ini nangli tum nili channel long ke bang lake nangli tum han churu par piglo la pen ning sam piglo. La bang so video nangli tum thek pon long pon nili tum ok churi dam a video. Bon sta me lang the dut pen jok ok bang long pon owe lo la si video long bang paklang pon pedelo. La pen nangli tum jong si nili channel long ke bang cheng lang lu tang te hala subscribe pu tok do hala dak ber ik plap tha. La pen hala bell icon sta me theng ik der tha. La Kena jog nang litum next video sitame thek ponlong po kardong.